Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah teman-teman, ketemu lagi nama saya Bang Adin si Koki Kebon di channel Jajag Alam dan Berpetualang. Alhamdulillah teman-teman, saya lagi ada di mana, Bang, kira-kira, Bang? Lagi ada di kebun nih. Lagi ada kebun, rencananya asrukan kita mau nyari bahan makanan, Bang, ya, Bang, ya? Iya. Bahan makanan buat ntar mindo, teman-teman. Sore mindo nih, Bang. Mindo, ah, benar. Iya. Mana, Bang, kira-kira kita? Mana kedah? Mana kayak dia? Sononya. Ontong. Sono, Bang, ya? Ayo, ayo, ayo. Ya, Bang Agus sono. Ah, kedah. Temennya. Ayo, Yuk teman-teman, kita ke sebelah sono loh. Kali ada bahan makanan buat ntar kita mindo, teman-teman. Yuk teman-teman, kita ke sono dulu. Oke. Ya, ah, geser. Ayo. Loh, nih masih banyak beginian nih ya. Iya. Apa namanya? Empang apa kolap namanya bahan ini deh? Ini mah empang kosong ya. Empang ya? Ini masih ada ginian tuh. Apa namanya itu? Tahu itu. Anu tuh. Naik kapal. Kapal terbang. Helikopter apa? Helikopter. Gitu, Bang, ya? Naik helikopter. Sok pikir siapa? Bebe ah, buset deh. Nyebur mah. Itu mah buat ngebuang adonan. Aduh. Gua baru kegubrak doang teman-teman ah. Udah ropos banget. Iya, keropos. Aduh Bang, jalan Bang, duluan Bang. Mana kayak dah nyari apa gitu? Oh gitu. Ayo, Bang, halus. Ini mah empang kosong Bukan gitu mah, belakangan anu. begiring aja kayak bebek. Jadi ah, pikirin dia empang kosong gini kita. Empang lega-lega emen ini ya. Iya, kosong Bang Adin. Kosong ya? Cuman biasanya ya Bang Gedung ya. Hmm. Kalau empang kosong gini mah suka ada ciput. Iya, Iya, Bang. biasanya mah. Piting. Yang udah-udah, piting apa lagi piting mah. Iya, Bang. Iya. Ketawa Bang lah. Masalahnya bekas rawa-rawa bikin empang. Iya, Bang, ada, Bang. Mah apaan ada ciput? Tuh, Kalau baru gua ngomong, Bang, gua datang lihat aja tuh. Duh, iya bener. Lah itu Wih, apa, kebun tahu ada makanan. Dasar. Abis lu nyebut, tapi dia pada rebah ya. Iya itu tuh pengambak. Tuh, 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 Iya, tuh. tuh. Tuh, banyak banget tuh. Udah, lalu dalam, Bang, bebek, gua nggak tahu Bebe lah. mendem, bebe mendem, bebe mendem. Tuh, tuh, teman-teman. Coba kita comotin. Ada ciputnya tuh, masih kecil-kecil. Bang, Lah Bang kecil Agus ge comotnya. enak. Wah, bener Dapet ciput ya dah. asli, ciput Kumpulin asli. lah. Kalau gua nyari daun. Daun perencok, Bang, perencok. Nih. Ada mana ya? Sono, Bang, sebelah sono, Bang, noh. Mana? Gede-gedean kali. Waduh, yang dalam itu jangan turun, terus leher. Gua sembat. Cobain, cobain. Iya, iya. Sebelah sono, Bang, banyak noh, sebelah sono. Gua nutur dulu dah. Tuh, teman-teman, gua dapet bapaknya ciput sama emaknya tuh, gede-gede banget. Agak dalam ya Bang, Bang? Hah? Itu udah kemang melesek aja. Ya lumayan kan tuh, lumpurnya sampai segini tuh. Sampai makin mendem aja. Lebih baik. Teman-teman, kalau segini mah air enak kita ngebak. Kalau berenang, tuh gede bener teman-teman. Gede banget tuh. Ah, apa itu? Ini mah taah tuh. Ini mah bukan ciput kali ah. Sampai nemplok ya tuh, ada angoh ya. Oh, teman diceledin kita. Gede banget mana tukang anu ya, tukang sini nih Bang nih. Tukang ngumpulin. Gue dirogoin, mendem ke lumpur tangan. Baru dapet. Tuh. Bawa Wah, plastik. lu plastik ya. Pakai plastik enak mah ya? Iya. Nggak bawa plastik masalahnya, Bang. Itu udah ngerogoh aja. Emang gue dipendemin kan udah pada mendem gue gini ciputnya. Tuh, dapat lagi gua ngerogoh. Tuh, ini apa namanya ini ya? Tuh, kijing. Kijing. Mau masak ini. Dah, Oh. ambil aja dah. Itu mati, Bang. Ah, mati ini. Nih, ada nih. Hidup masih. Tuh, tuh, Nih. tuh. Tuh, ada tuh. Dapat Ada kijing mati itu matiin jangan dah. Kosong. bohongin gua sama dia. Prank. Bawa aja, ini di sini kan. Ah, dalam tanah tipu kita. Ya, teman-teman, lagi nyari ciput ini. Jadi cara nyari ciput itu dirogoin tuh. Tangan pendemin ke lumpur. Nah, teraba. Kalau nemu yang monyong-monyong, nah itu dah. Ini. Tegrep gitu dah. Ini monyong-monyong. Monyong-monyong tuh. Ya, artinya monyong itu mohon maaf bukan menghina dia tuh. Dia rada lonjong ke depan. Apa nama lonjong bahasannya tuh? Ada buntutnya ya Ada belakangnya. buntutnya. Rada maju dia. Anunya moncongnya. Yo kan. Tuh teman-teman ya. Ciputnya tuh. Ini gurih banget ini teman-teman. Wow, dimasak kuning, dipucungin. Waduh, mantap pokoknya dah. Teman-teman, saya dapat kijing tuh. Iya, yang lain pada nyari ciput, saya mah kijing, biarin buat campurannya. Jadi teman-teman, kalau apa namanya? Kalau kita nyari kijing mah kudu dirogoh-rogohin juga. Adanya di lumpur dia mah tuh beda. Iya. Kalau ciput tuh kan kelihatan pada nongol di atas. Kalau kijing di lumpur pada mendem tuh. Pada cemong begini tuh. Oh, cari lagi, kita rogohin lagi teman-teman. Oh, kalau dapet teman-teman. Ya teman-teman, masih kita nyari ciput. Tuh lumayan pendapatannya. Belum yang di sono udah dikumpulin jadi banyak. Dan tadi saya bilang dimasak kuning itu wah luar biasa pokoknya rasanya. Iya. Tapi nggak tahu nih koki kebun ini pengen tahu campurannya sama nasi, sama ketan apa sama apa nih. Lihatin nanti koki kebun pengen tahu. Idenya dia ya. Idenya dia dah. Tuh bang, pengambak bang, banyak banget tuh. Masa? Oh ya. Oh iya itu. Ciput mulu itu. Oh teman-teman, kebetulan di sini mah ya banyak banget empang loas ini, empang udah agak kepake gitu. Oh, ciput juga sampai pada cetom, pada apa namanya? Oh, lihat tuh, pada ribet banget ngambilin. Deh, ada kijing juga banyak banget teman-teman. Jadi kijing tuh ada di pinggir-pinggiran gitu. Pada ngumpet tinggal ngerogohin nih kita ada kayak gini tuh. Nah, kita masak teman-teman. Oh, sebelah sono masih banyak teman-teman loh. Emang kosong. Lah kalau kita rogohin semua payah. Ya mungkin kita secukupnya dapatnya udah juga udah banyak. Tadi Bang Unun juga udah banyak ya perasaan ya? Oh, dia habis kandutan loh. Kandutan ya? Ah, Unun yang dikandut apaan tahu? No, udah banyak no. Lumpur kalau dikandut. No, pakai diawan. Bang Agus kemana Bang Agus? Ah, udah terang sundel aja mau itu mana tuh? Ya teman-teman, kayaknya cukup. Ntar di ini digabungin sama yang punya Bang Adin, sama Bang Agus juga. Ya pokoknya cukup dah buat mindo ini. Ntar kita cuci, campurin mah kenyang nih buat dimakan mah. Berarti digebek dulu nih Bang ya? Iyalah dikupiak. Begitu di apa sih nih gesak, digesah kali kita mah. Yang nggak bau lumpur ya? Ya coba naik dulu. Aduh, udah beres. Kita mau cuci dulu teman-teman. Den, Woi, ini ah kita cuci dulu anunya. apa Bang? Kita cuci, gabungin dah. Udah sore ini ah, tak keburu malam lagi mau masak ciput, nggak jadi makan. Iya emang. Ini gue cuci dulu. Tuh, boleh gua tuh, kijing semua. Gede-gede emon dia. Hehehe, teman-teman, alhamdulillah ada Babon. kijing semua. Oh, dia mah ada ciputnya, kalau gua mah kijing doang. Coba kita cuci, Bang. Biar campurin ya, kita Campurin cuci dulu. cuci, Bang. Iya. Kita olah. Cuci dulu dah. Oke dah. Cuci di mana, Bang? Bikin kali deket aja kali mana kali? No, kali sana. Mana? Oh. Oh sini ya, sini ya. Iya, ada salah sono. Coba dah. Oh, teman-teman, kita mau cuci dulu, kita bersihin. Ada kali sono kata Bang Agus tadi. Yuk, kita ke sono, teman-teman. Air kenceng banget teman-teman. Ribet banget jalannya. Basah gua. Alhamdulillah teman-teman, ini semuanya udah dibersihin sama Bang Unil tuh. Apa digosok-gosok. Nanti rencananya kita mau masak teman-teman. Bang Unil kita nyari tempatnya kita masak dah. Ayo. Sorean. Oke, siap. Ya. Waduh, mana dia? Hilang dulu orang. Kita jalan dah. Buat-buatin ya? Iya, buatin. Gataknya tuh. Aduh. Alhamdulillah teman-teman, di atas plastik nih. Sekarang kita lagi mau nyiangin teman-teman tuh. Habis baru udah siangin tuh. Jadi kalau kata kita bang, ditek-tekin ya? Iya. Tek-tekin pantatnya. Biar makannya abang nih. Nggak di anu. Pada monyong mulang-mulang. Biar makannya gampang ya. Iya. Kalau kagak tek-tekin gimana bang? Lah buset lah. Monyong. Apa bang? Monyong. Monyong. Kalau kagak ditek-tekin teman-teman, pantatnya nggak diiris sendiri makanya makannya kuat monyong-monyong, katanya nggak keluar-keluar. Ayo bang, cuci bang. Oh teman-teman, kita cuci lagi. Nah baunya masih ini banget lumpurnya, masih harum banget bang ya. Udah ambil nggak airnya? Udah bang ini belum? Belum. Hilang. Ya teman-teman, ini kita udah tek-tekin pantatnya udah pada buntung tuh. Kata Bang Unil katanya biar gampang nyok-cerokinnya, biar mulut agak monyong katanya. Kalau kagak tek-tekin begini katanya agak keluar katanya teman-teman. Keluar. Ada kijingnya gede banget teman-teman. Kebetulan teman-teman masih gerimis nih cuacanya, meden tuh ya, kalau kata siapa meden. Kalau kata Bang Opik kameramen mau betabit bang ya? Betabit ngecak aja, tapi ingusan. Nah, kalau mau dulu teman-teman. Lah iya. Ya teman-teman ingetin, 4 kali ngegilasin baru bersih. Baru bersih. Iya, kalau kagak 4 kali mah pas bau tumpur ya. Kali paman. Apa aja dah. Bolong-bolongnya mah orang bikin pelung di empang tadi lagi nih. Oke teman-teman, udah dapet tempat kita ya, pas banget di pinggir kali itu. Tadi di sana mah agak dapet tempat, tempatnya pada becek apaan, pada rembes. Nah, itu masih becek, tapi salah tempat ke daun pisang. Nah, yang lain pada siap-siap tuh. Oke bang, kita udah mulai, udah sore bang, kan? Kompor mana bang, kompor? Aduh. Teman-teman, kita siapin dulu kabutan kita nih, kita keluar-keluarin. Tiduran bang, tiduran. Tiduran dia mah. Tuh, biasa bumbu kita keluar-keluarin deh tuh. Tuh bang, buka-bukain semuanya dah. Wah, semuanya penuh bro. Kita bawa semua teman-teman. Wah, kabutannya. Ya teman-teman, kita mau persiapan dulu nih. Nyalain apinya, bang, masak air bang. Buat nyiapin bumbunya ya. Kita perlu palu. Mana? Terus. Oke, segitu bang. Mas, hidupin bang. Kontakin. Ke kiri ke kanan, ke kiri ke kanan. Kiri. Sini. Ya. Nah, itu kiri bang, kiri gede. Teman-teman, kita masak air dulu. Ntar kalau air udah matang, keburin bang siputnya. Iya. Oke. Sekarang gue mau nyiapin bumbu. Bang, bantuin nyangin bawang bang. Ini Tuh. Tuh bawang segitu aja. kurang paman. Ya segitu cukup lah. Ya teman-teman, kita terpaksa nih tempatnya di sini, kita Koki bilang juga udah ngejelasin. Kita bikin perapian dulu teman-teman, malum lah di alam liar. Jadi perapian itu mencegah binatang buas. Kita bikin perapian, kita coba ya. Walaupun ini kayunya pada basah habis hujan maklum. Kalau nggak basah dari tadi udah nyala ini ya. Fungsinya banyak bikin perapian itu, hangatin badan. Maklum tadi kita habis berendam di empang, pada dingin badan, pada basah ini celana ini. Celana dan celana dalam basah ini. Kayu-kayu pada basah. Makanya kita manfaatin yang ada aja udah. Ada banyak sampah-sampah aqua gelas. Kita bakarin aja udah. Buat ngindarin nyamuk juga ya bang ya. Iya, ngindarin jadi nyamuk. Malum di alam liar, pasti nyamuk udah pasti banyak. Alhamdulillah nyala-nyala teman-teman. Tinggal nambahin kayu-kayunya nih. Ya teman-teman, lumayan nih dapat kayu dikit-dikit. Ada kayunya gede nih, belum kering banget, Keras. Kalau dibakar juga nggak bakal nyala. Karena seadanya aja. Yang penting ada api dikit-dikit. Banyak sih kayu-kayu itu. Itu kayu punnya pun ingas. Kalau kita pakai gatel. Kalau di sini ya, di Betawi namanya pun ingas. Kalau di kita orang kita bilangnya pun ingas atau pun rengas. Ada juga yang bilang kalau orang Sunda bilang pun apa renghas, ya orang Betawi Sunda bilang mah. Ya, lumayan nyala teman-teman. Biar gak ada nyamuk. Kita pakai kayu peta Cina nih. Kita kering. Udah dikit wajar lah. Nanti nyala lama-lama mah. Enaknya bikin api unggun nih teman-teman. Lumayan ada hangat badan nih. Nah, teman-teman, karena waktu udah sore banget ya, kepepet nih, jadi kita harus buat berikut nih. Udah cepet bang ya? Iya, karena kita nggak bawa penerangan. Iya. Penerangan nggak bawa. Bawa tadi dikit ya? Bawa nggak kameramen? Bawa satu doang lampu. Satu doang ya? Jadi kita minim penerangan ntar dah. Udah kita buru-buru aja dah. Tadi hujan soalnya deras banget, Cong. Parah hujan. Iya. Ya kali bro. Oke, kita siapin aja tuh teman-teman. Serehnya teman-teman. Kita siapin lagi ini ada apa namanya? Daun jeruk tuh teman-teman. Jangan lupa tuh. Lengkuasnya. Pakai lengkuasnya. Kita pakai kunyitnya teman-teman. Nah, pakai kunyitnya teman-teman. Ada lagi kita pakai jahenya teman-teman. Oh, jahe secukupnya aja teman-teman. Nah, kita semuanya bumbunya kita siapin sekarang. Oke teman-teman, kita taruhin bawang merahnya tuh. Bawang merahnya secukupnya teman-teman, kita ulek. Ini bumbunya udah lengkap teman-teman. Cuma cabai merahnya belum kita ulek, kita masih ngulek bawang merahnya. Tumpah airnya tuh, buang dulu dikit. Wah teman-teman, udah minyaknya udah matang tuh, udah geru aja soalnya. Sekarang kita masukin bumbunya teman-teman. Yang tadi udah kita gerus tuh. Ini kita goreng sampai wangi, teman-teman. Kalau udah wangi, kita kasih air dikit. Wah. Dan air, Bang, siapin. Ada pegangan itu, pegangan itu. Pegangan taruh. Pegangan. Topo, topo. Udah wangi tuh, teman-teman. Gaji bener-bener. Berangas dah. Wah, udah wangi ya, Bang, ya? Codet. Bentar lagi matang. Dengar contoh, masih ribet banget. Ini buat robek dah. Tempal. Kemudian. Taruh dulu, Bang, taruh, Bang. Bentar, oke. Ya, sabar. Ya, sampai batuk-batuk, teman-teman. Rasain dah lo. Enak kan, Bang, wangi banget ya? Kepatil. Patil. Emang lele. Wangi, Ini Bang. garam udah. Garam bentar, Bang. Wanginya mah udah menggoda banget, teman-teman. Kita lagi, Bang, lagi wangi, baru tuh kita ceburin ke sini tuh. Udah wangi banget, Bang Agus. Ceburin tuh, ceburin. Ya. Wah. Wah, udah wangi banget. Wah, ini ntar tunggu sampai ngegolak-golak. Wah. Kasih air lagi, Bang. Dublekin, dublekin. Nah, gitu. Terus, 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 terus. Nah, op, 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 op. Ah, cukup, teman-teman. Jangan terlalu banjir. Mentang-mentang musim hujan, rumahnya kebanjiran. Lebu mulu loh. Lebu. Getokin dengkul ya. Kurang kenceng itu, Bang, getoknya. Sakit kenceng-kenceng loh. Ada mana daun jeruknya ya? Sama daun salam, Bang? Nih, Ada ya? nih jeruk ada. Dulu. Taruhin tuh daun jeruknya. Kasih minyak, kasih minyak. Ya, ceburin dong, nggak apa-apa, Bang. Tuh, daun salam sampai ayam paling kambing. Jangan lupa kita kasih ladah juga, teman-teman. Wah, kita buka semua jadinya. BBA tumbak semua. Terbuka semua mending. Tumbak semua mah pedas. Tuh, kocrotin ladahnya, jangan lupa. Trot, trot emang. Kocrot biar anget. Nah, cukup, teman-teman. Kampung pada. Teman-teman, terus terangnya gue ngaduk-ngaduk nih. Ngiler udah terus terang aja. Iya. Karena kalau anu mah pengen di sop dulu nih ilerin nih. Sampai ngaceng-ngaceng, sampai nyeces. Wangi banget, teman-teman, luar biasa. Waduh, pokoknya. Pokoknya aduh, udah pengen ngegarotnya, teman-teman, ya. Ini mah orang-orang yang ngupih lagi rumahnya nih. Wah, ada yang nadangnya, teman-teman. Yang nadangnya, teman-teman, cobain. Cobain, cobain. Panasan. Sorry, maaf. Gimana? Gurih. Ngui lagi aja. Ngebayangin ciput dicocrok. Deh. Coba Bang Karang saya nyobain, Bang. Coba deh. Di mana? Pas. Kurang garam dikit lagi. Nah, kurang garam. Kurang garam, teman-teman. Kurang aduk, kurang garam nih. Kurang aduk kali. Garam. Nah, cukup. Tuh, teman-teman, sampai sekenceng munjung. Udah matang, Bang? Matang. Anu, tublek miring, tublek. Ini miring anu sih. Setajugan. Oke, teman-teman. Nah, tadi apa udah matang nih, Bang ya? Apa ya? Matang udah. Udah matang. Sekarang kita bikin Apa Bang nih kita bikinnya? Apa lupa dah. Ini Apa namanya? Kita bikin bapeda teman-teman. Papeda ya? Ya, kita makannya pakai bapeda. Jadi biar lain dari yang lain lah. Ya nasi mulu jadinya. Lu Bang jirangin Bang, cari tempat yang ada. Iya. Selak dulu kompornya. Dah. Wah. Langsung nih ya. Iya Bang, jirangin dah. Api baru diubek-ubek Bang. Api nggak gede segitu? Sedang aja, udah kegedean lah sebentar. Ya teman-teman, kita ternyata bikin papeda. Kita ubek-ubek, kata koki kebon suruh diubek-ubek biar ampe ngeleket. Ntar katanya kalau udah bening, warnanya transparan. Orang Betawi bilang bening, kalau bahasa Indonesia transparan. Itu udah matang katanya tuh. Ini apinya kecil aja teman-teman ya. Kalau terlalu gede nanti keburu angas alias angus. Alhamdulillah teman-teman. Nih Bang Unil lagi ngaduk-ngaduk, lagi bikin apa makanan sono noh Bang ya. Iya. Kita coba teman-teman. Coba beda teman-teman. Wah, sampai udah kental banget tuh. Ya, udah liket. Liket tuh teman-teman tuh. Susah diaduk teman Bang. Terus Bang, aduk terus Bang. Sampai putih Bang. Atau bukan putih, ini bening Bang gitu. Iya. Tahan dulu. Alhamdulillah teman-teman, masakan kita nih udah pada matang walaupun kegelapan ya Bang ya. Iya, gelap benar. Ini kita bikin bapeda tuh. Ini kita bikin apa namanya? Ciput apa namanya? Tublek. Ciput tublek. Ciput tublek namanya, ciput tublek Ya. udah namanya. Oke dah teman-teman. Hari sebelum kita makan kita berdoa dulu Bang. Wah, ya penting itu. Apa teman-teman? Sebelum kita makan kita berdoa dulu biar makanan yang kita makan enak dan berkah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ayo teman-teman, kita makan sini nih. Ya. Kita cobain dulu. Apa cobain nih? Ayo Bang, coba tuh. Ini kerang dah. Ada kerang juga teman-teman. Hei, enak kan? Nah ini ya. Tadi gua penasaran. Wow, mantap. Muih. Pada monyong nggak lo? Nah, teman-teman. Bang, bang. Enak bener. Nih. Kenyal-kenyal enak ya? Lebih jagung nggak? Ini teman-teman, berdua rasanya apa? Pedes, asin, manis, gurih banget teman-teman. Nah, kita biasanya makan pakai nasi, sekarang beda. Kita bikin dari sagu teman-teman. Cocol teman-teman gitu. Apa bisa ngomong? Aduh ah, aduh. Aku nggak. Minum. Cocol, cocol. Teman-teman, perut agak ada monyong itu. Bebek kegelong ah, ada tenggorokan. Ini papedanya. Kita belah dikit, banyakan. Cocolkan kemari ke kuahnya. Kita lelep-lelepin, belajar bumbunya. Caplok dah. Wow. Pokoknya, tagihan mulai dah, lagi ya, anggung. Udah. Udah. Kita buka kerang, kita buka kerang, kerang, kita buka kerangnya. Bumbunya kita cabutin. Wow. Oke. Mantap bener. Waduh, teman-teman. Ini bener-bener dah ciputnya diginiin rasanya luar biasa banget, limpah banget teman-teman. Wah. Sumbrah, wah sumbrah dah. Mana ternak kebun. Ini gelap-gelap ge. Tetep ge masuk ke mulut. Saking enaknya. Kekengetan. Wah, enak, wah ya. Wah. Alhamdulillah teman-teman. Kegiatan kita ini makin sore aja Bang ya, pakai malam dah, bukan sore. Malam. Malam ya. Juga udah habis tuh ya. Udah. Udah, kita tutup aja dah kegiatan kita kali ini. Buat teman-teman dimanapun berada, gua minta dukungannya buat channel Jajag Alam dan Berpetualang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan satu lagi teman-teman, jangan lupa di-share ya teman-teman. Oke dah, gua tutup aja dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Makan. Dilanjut dikit lagi nih ngerudin.